Ini yang di Prüfung platform yang terakhir deh. Ini kemarin udah aku kirim juga nggak ya? Sebentar, aku lupa. Udah sih kayaknya. Kayaknya udah ya, yang bagian ini. Ah, Oke. Oke, kalau gitu sekarang kita mau ngebahas yang ini. Yang di bagian Hören Teil 3, nanti kalian tuh akan mendengarkan suatu, apa ya, mostly, mmm, pesan dari mesin penjawab telepon. Maka di sini ada tulisannya telepon Ansagen Verstehen. Gini, nah jadi, mendengarkan pesannya, terus habis itu tinggal dipilih mana jawaban yang benar, A, B, udah C. Nah, untuk yang di child try ini, nanti audionya akan didengar sebanyak 2 kali. Jadi yang didengar 1 kali cuma di Tilespy aja ya, jadi bener-bener harus fokus ketika Tilespy. Oke, sekarang coba kita mau ke sini. Ini aku play audionya, terus nanti silakan dijawab ya, jawabannya yang mana, A, B, udah C. Entar ini audio nih, 56. Plattform 4. Hören Teil 3. Telefonansagen verstehen. Aufgabe 3. Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. 1, Hallo Hannes, Marco spricht. Wir treffen uns heute nicht im Strandcafé am Marktplatz. Es regnet. Wir treffen uns im Café beim Park. Also dann, bis um 8 am Abend. Marco. Hallo Hannes, Marco spricht. Wir treffen uns heute nicht im Strandcafé am Marktplatz. Es regnet. Wir treffen uns im Café beim Park. Also dann, bis um 8 am Abend. Marco. zwei, Hallo Verena, hier ist Maja. Ich habe ein Problem. Mein Handy hat einen Fehler, es geht nicht mehr. Ich kann keine SMS mehr bekommen. Du kannst mir bestimmt helfen. Kannst du heute Abend zu mir kommen? Bitte. Bis bald. Hallo Verena, hier ist Maja. Ich habe ein Problem. Mein Handy hat einen Fehler, es geht nicht mehr. Ich kann keine SMS mehr bekommen. Du kannst mir bestimmt helfen. Kannst du heute Abend zu mir kommen? Bitte. Bis bald. drei, Hallo Eva, ich kann dich leider nicht abholen. Vom Bahnhof zu mir, das ist ganz einfach. Nimm die Straßenbahnlinie 3 bis zur Universität. Von dort musst du noch 5 Minuten gehen. Ich freue mich. Lea. Hallo Eva, ich kann dich leider nicht abholen. Vom Bahnhof zu mir, das ist ganz einfach. Nimm die Straßenbahnlinie 3 bis zur Universität. Von dort musst du noch 5 Minuten gehen. Ich freue mich. Lea.
4. Guten Tag, Ilse Richter. Ich habe bei Ihnen morgen Mittwoch einen Termin um 3:30. Da muss ich jetzt leider arbeiten. Kann ich um 4:30 einen Termin haben? Bitte rufen Sie mich zurück. Danke und auf Wiederhören. Guten Tag, Ilse Richter. Ich habe bei Ihnen morgen Mittwoch einen Termin um 3:30. Da muss ich jetzt leider arbeiten. Kann ich um 4:30 einen Termin haben? Bitte rufen Sie mich zurück. Danke und auf Wiederhören. Fünf. Guten Tag, Zahnarzt Dr. Steinig. Unsere Praxis ist bis 31. Juli geschlossen. Unsere Vertretung ist Dr. Graf in der Leopoldstraße 48b. Telefon 089 4783 752. Ab dem 1. August sind wir wieder für Sie da. Guten Tag, Zahnarzt Dr. Steinig. Unsere Praxis ist bis 31. Juli geschlossen. Unsere Vertretung ist Dr. Graf in der Leopoldstraße 48b. Telefon 089 4783 752. Ab dem 1. August sind wir wieder für Sie da. Oke, saya mengerti. Oke, silakan dicek jawabannya. Oke, gimana hasilnya? Benar semuanya? Atau ada yang mau dibahas dulu mungkin? Aku salah satu yang nomor 4. Hmm, Dia nyebutinnya setelah yang Hapvia dia nyebutin lagi ya. Hapfunsnya tadi. ya karena dia harus kerja kan, makanya dia mau reschedule ceritanya. Oke, Denny gimana hasilnya? Ada yang mau dibahas dulu mungkin? Sama yang nomor 4 salah. Sama ya, terkecoh Jawabannya satu. tadi. Oke. Oke, kan problem. Ya, sekarang coba kita lanjutin. Nah, yang berikutnya ini tentang lesson. Ja, lesson Teil 3, Hinweisschilder oder Aushänge verstehen. Jadi nanti untuk yang di Teil 3 lesson, kalian akan membaca kayak apa ya, semacam papan informasi gitulah ya. Contohnya kayak gini, wir haben für Sie geöffnet, Montag bis Freitag, Samstag und ja. Habis itu di sini ada statement-nya. Nah, kalian harus ngecek statement-nya ini, kebenaran statement-nya ini dengan papan informasinya, apakah semuanya udah benar.
Itu. Ini kan es ist Samstagmittag, ini adalah Sabtu siang. Sie können hier jetzt Schuhe kaufen. Anda sekarang bisa beli sepatu di sini. Ini jam, kalau siang kan masih masuk ya jamnya ya. Sabtu siang. Gitu, maka jawabannya richtig. Kalau yang ini, Sie können heute ins Bürgerbüro gehen. Anda bisa pergi ke kantor kantor pemerintah sekarang gitu. Jawabannya, ini kan ada katanya heute, padahal heute wegen Betriebsausflug geschlossen. Geschlossen itu tutup ya, jadinya closed. Gitu, maka jawabannya yang falsch. Gitu. Jadi nanti diperhatikan, mungkin juga ada pengecohnya sedikit. Jadi pelan-pelan aja bacanya. Tuh. Oke, sekarang kita coba lanjutin yang di halaman berikutnya. Karena soalnya ada di halaman berikutnya. Oke. Yang ini. Ini kalau aku, mungkin gini aja kali ya.
Oke, schon fertig? Oke, sekarang coba dicek lagi jawabannya. So, hasilnya gimana? Benar semuanya ya? Saya salah satu yang ketiga. Oh, yang 3. Sebentar, kita lihat. Kenapa kok tadi jawabnya yang flash? Karena ngelihat Pertimbangannya tuh. ya kerang ini, Carlo Islaida kerang. Terus di bawahnya dia ada bilang the coach findet Halte Stadt. Oke, ini dari Trendbar ya, Trendbar Stadtfinden. Stadtfinden itu artinya berlangsung. Hari ini berlangsung kursus. Nah, kursus itu tetap berlangsung. Karena sakit, hari ini ada trainerin si Heike yang akan gantiin si Carlo-nya itu. Ja, diese Woche trainiert deshalb unsere Trainerin Heike mit euch. Oleh karena itu minggu ini trainerin kami si Heike akan latihan bersama kalian. Maksudnya gitu. Iya, tapi yang lainnya schon richtig. Ya, terus yang terakhir. Nah, yang ini. Kita mau ngebahas Schreiben Teil 2. Nah, untuk yang Schreiben Teil 2, nanti kalian akan diminta buat bikin email. Bikin email. Sebelum ke situ, coba aku bantu jelasin dulu bagian-bagian email. Jadi nanti ketika kalian akan bikin email, yang dilihat itu nggak cuman dari salamnya, salam pembuka, salam penutupnya, dan bagian-bagian suratnya itu juga dikasih poin gitu loh. Jadi setidaknya nanti untuk awalan dan akhirannya itu udah bener gitulah. Tinggal fokus sama isinya aja. Nih. Nah, kalau surat itu jenisnya ada 2. Ada jenis yang formal. Yang formal itu ditujukan untuk kolega misalnya, rekan kerja ya, atau chef, bos, terus habis itu ke bekante misalnya, kekenalan. Nah, nanti untuk membukanya itu kita bisa bilangnya gini, kalau dia cewek kita harus bilangnya pakai sehr geehrte. Sehr geehrte misalnya Frau Schmidt. Terus dikasih koma. Sehr geehrte Frau Schmidt, koma. Atau bisa sehr geehrte, kalau cowok pakainya R ya. Sehr geehrter Herr Müller, zum Beispiel. Ini. Nah, terus kalau ditujukan untuk 2 orang sekaligus, kita bisa bilangnya sehr geehrte lagi, balik ke geehrte ya. Sehr geehrte, zum Beispiel Frau Schmidt und Herr Müller. Terus dikasih koma. Ini, tapi kalau nanti di soalnya kalian nggak dikasih tahu harus nulis atau ya menulis untuk siapa, PIC-nya itu siapa, nggak tahu. Jadi kita bilangnya gini aja ya, sehr geehrte Damen und Herren. Ini aja yang dipakai. Misalnya nanti ada soal
maunya gini, Anda harus menulis untuk sekolah bahasa Berlin misalnya ya. Nah, sekolah bahasa Berlin kan bukan orang kan, jadi jangan pernah bilangnya sehr geehrte, Berliner Kurs misalnya ya, jangan pernah kayak gitu. Karena nggak tahu siapa namanya, langsung pakai sehr geehrte dan menurun heran aja, gitu. Nah, terus ini kan, biasanya ada space-nya ya. Nanti tuh kalau ujian langsung yang pakai, apa namanya, yang di Gute maksudnya, yang pakai kertas, itu nanti akan ada lembar jawabannya sendiri. Nah, di lembar jawabannya itu biasanya bergaris-garis. Ini kenapa garis panah? Pokoknya nanti tuh akan bergaris-garis. Nah, si garis-garisnya ini nanti apa namanya, dikasih space lah, dikasih space 1 buat ngasih jarak, baru mulai nulis nih, misalnya gini nih, dikasih jarak 1 baris, terus baru mulai nulis lagi di sini. Nih, nah untuk mengawali tulisan, dimulailah pakai huruf kecil. Ya, misalnya huruf apa sajalah, misalnya mau bilang nama misalnya. Kecuali nomen ya, kalau nomen dia harus besar. Tetap nama gini. Misalnya mau bilang apa ya, misalnya main nama gitu ya, nama saya siapa, gitu. Atau mau bilang saya menulis gitu ya, ich schreibe, maka I-nya harus kecil, apa gitu. Pokoknya diawali selalu pakai huruf kecil. Terus nanti isinya, panggilannya itu jangan pernah pakai kamu, jangan pernah pakai du. Ya, isi tulisannya itu harus pakainya Sie, pakai Anda. Nominatifnya pakai Sie, akusatifnya Sie, datifnya Ihnen, terus bentuk kepemilikannya itu pakainya ihr. Ya, harus pakai ini, jangan pernah pakai du. Terus nanti setelah selesai suratnya nih, udah mau ditutup, udah selesai, terus menutupnya pakai ini aja. Kalimatnya mit freundlichen Grüßen. Ini, mit freundlichen Grüßen terus nama. Nah, namanya itu pakai 2 nama. Ini misalnya pakai Erwin Schneider misalnya. Gitu. Jadi kalau nama kalian ada 3, ya pakai nama depan, nama belakang aja nggak apa-apa. Itu pokoknya 2 nama ya, Vorname dan Nachname. Tapi kalau namanya emang cuma 1 kata, ya udah ditulisnya itu aja. Tuh, ini untuk yang surat formal. Untuk surat yang informal, biasanya ditujukan kepada teman atau ditujukan kepada keluarga, familia. Nah, terus nanti untuk mengawali sapaannya, kita tinggal bilangnya kalau cewek pakainya Liebe, misalnya Liebe Anna, koma. Kalau cowok bisa pakainya Lieber, ada R-nya. Misalnya Lieber Marco, zum Beispiel. Kalau untuk 2 orang sekaligus atau lebih lah ya, bilangnya Liebe Anna und Marco. Ini. Terus ini aturannya juga sama, jadi nanti silakan dikasih space. Kayak gini. Gini. Nah, terus isinya itu, maksudnya sapaannya ya, sapaannya itu bergantung. Kalian nulisnya ke 1 orang atau lebih dari 1 orang. Kalau nulisnya untuk 1 orang aja, maka nanti sapaannya harus pakai kamu. Nominatifnya du, akusatifnya die, datifnya dir, posesifnya jadi dein. Ini kalau orangnya cuma 1, langsung pakai kamu. Tapi kalau orangnya lebih dari 1, misalnya kita mau kirim surat untuk Anna dan Marco, maka kita bilangnya pakai kalian ini. Pakainya ihr, nominatif. Akusatifnya pakainya oi, datifnya juga oi, dan kata kepemilikannya pakai euer. Ini jadi nanti diperhatikan nulisnya untuk siapa.
Terus untuk menutup suratnya, ini bisa pilih salah satu aja ya. Pilih salah satu, terus nanti ketika latihan schreiben, ya udah pakainya itu aja, biar nanti nggak bingung-bingung, "Wah, aku pakai apa ya salam penutupnya?" gitu, biar lebih menghemat waktu. Jadi bisa pakai viele Grüße, viele Grüße boleh, atau mau pakai liebe Grüße misalnya, boleh, atau mau pakai beste Grüße. Beste Grüße. Gini. Terus nama. Kalau untuk ini namanya boleh nama depan aja. Misalnya namanya Sonya. Kayak gini. Jadi nanti yang perlu diperhatikan adalah ini ya, sehr geehrte. Ininya harus kecil. Terus makainya harus ini, pakai Anda. Salam penutupnya kayak gini, mit freundlichen Grüßen. Terus nanti diperhatikan kalau cewek sehr geehrte, kalau cowok geehrter, kalau banyak ya tetap geehrte, tapi kalau nggak tahu PIC-nya siapa pakai Damen und Herren. Dan selalu kasih koma ya nanti. Yang formalnya ceweknya liebe, cowoknya lieber, kalau 2 liebe. Nih, mengawalinya juga pakai huruf kecil. Kalau ke 1 orang pakai kamu, ke lebih dari 1 orang pakai kalian. Ditutupnya boleh pilih salah satu di sini. Oke, sampai di sini ada yang mau ditanyakan dulu? Mungkin Bita? Schön gut ya, ada yang mau screenshot dulu mungkin? Fertig ya. Oke, ini aku kasih latihan untuk schreiben. Ini. Nah, untuk schreiben-nya kita akan bahas di minggu depan. Paling lama kita akan bahas di hari Selasa. Tapi kalau kita lihat ternyata hari Senin kita udah punya waktu, maka hari Senin juga akan kita bahas. Ini totalnya ada berapa nih? Ada 10 kayaknya. Ya, kurang lebih ya ada 10 bener. Oke, oh ya, terus ini nanti ketika bikin bikin schreiben, kata-kata yang dipakai itu kurang lebih 30 kata ya. Kurang lebih 30 kata. Harusnya kalau 30 kata, 1 pertanyaan dijawab pakai 2 kalimat, itu udah cukup banget. Itu sudah memenuhi 30 kata. Jadi usahakan 1 kalimat 1 pertanyaan bisa dijawab pakai 2 kalimat supaya tercapai. Setidaknya kurang lebih 30 kata. Gitu. Ini coba aku kirim dulu. Nanti kita bahas paling lama hari Selasa. Oke, aku sudah kirim. Oh, halo, guten Abend ya. Ya, tadi kita lagi ngebahas tentang cara nulis. Coba aku kesini lagi. Ya, ini. Ini jenis suratnya. Ini jenis suratnya, ada yang formal dan informal. Gimana cara mengawalinya. Terus isinya, sapaannya itu harus seperti apa dan gimana cara menutupnya. Seperti ini. Kalau tadi belum sempat screenshot, silakan di screenshot. Sudah ya? Oke. Oke. Oke, nah misalnya kayak Nummer 1. Sie möchten Deutsch im Sommer in Deutschland lernen und suchen einen Kurs. Anda ingin di musim panas belajar bahasa Jerman di Jerman dan mencari sebuah kursus. Schreiben Sie an die Sprachschule. Tuliskanlah ke sekolah bahasa. Nah, ini kan PIC-nya nggak ada ya, nama orangnya kan nggak ada kan. Maka kita harus pakainya sehr geehrte Damen und Herren.
gitu. Jadi nggak usah bawa-bawa Sprachschule lagi. Sehr geehrte Damen und Herren, terus habis itu langsung ke ininya. Sebetulnya kalau kalian bikin apa namanya, bikin kalimat kayak yang, "Saya ingin belajar bahasa Jerman." Kan itu menjawab pertanyaan satu kan. "Warum schreiben Sie?" Saya ingin belajar bahasa Jerman di Jerman. Terus Deutsch lernen di musim, panas misalnya. Terus habis itu di level A2 misalnya. Kalian bikin satu kalimat dan ngejawab semuanya, itu jangan ya, itu hindari yang kayak gitu. Karena nanti jadinya bakalan pendek banget dan kayak, apa ya, pengujinya jadi punya, apa, gimana ya, punya keputusan bahwa ini kayaknya masih belum bisa mengelaborasi atau belum bisa menyatakan pendapat dengan baik, gitu. Jadi makanya apa namanya, diuraikan idenya, gitu. Tapi nggak usah oversharing juga, karena yang perlu kita pertimbangkan adalah semakin panjang tulisan yang kita bikin, kemungkinan kesalahannya juga akan makin banyak gitu kan, jadi kayak nggak terkontrol gitu. Makanya dibikinnya, ya itu tadi saran aku sih 1 pertanyaan, 2 kalimat aja itu udah cukup, gitu. Terus nanti kalau di akhir kayak udah mentok banget, ini aku udah bikin kayak gini tapi masih kurang kata-katanya gitu ya, kayak basa-basi aja kayak yang, "Saya tunggu balasan Anda ya," gitu, atau "Have nice day," gitu, hal-hal kayak gitu aja. Itu bakalan membantu buat nge-boost sampai di around 30 kata, gitu. Kayak cukup bisa dipahamin ya? Good. Ya. Oh, jadi itu memang harus 30 kata minimal atau gimana maksimal? Kurang lebihnya sih, kurang lebihnya segitu. Jadi nanti pengujinya juga nggak bakal ngitung satu-satu sebetulnya, cuman ya setidaknya segituan lah. Jadi ini kan ada kayak nomor 1, misalnya Sie möchte Deutsch in Sommer. Ini jadi isinya tuh mencakup warum, wann, and welche itu ya. Dan 30. Maksudnya itu kita baurkan aja dalam 30 kata. Nggak harus berurutan ya. Maksudnya kita bercerita biasa aja. Betul. Iya. Ini kalau ngelihat dari kemarin udah selama ini kita latihan Schreiben kan makin lama makin panjang kan. Aku rasa itu sudah around 30 bahkan mungkin udah bisa lebih 30 kata itu yang selama ini kita tulis. Harusnya mampu sih kalau cuma nulis 30 kata. 30 kata. Bisa. Oke. Ada lagi? Good ya. Oke, kalau nggak ada, sekarang kita bahas yang Sprachenteil 2-nya. Sprechen-nya ada di mana nih? Ya, ini nanti silakan dibacakan pertanyaan sekaligus jawaban yang sudah dibikin. Berurutan, berganti-gantian maksudnya ya. Oke, silakan coba dari Lavem dulu deh. Yang pakai kata Bahnhof, apa idenya? Wo ist der Bahnhof? Antworte, der Bahnhof ist da drüben. Ya, boleh kayak gitu. Ya, boleh kayak gitu. Atau nanti supaya bisa lebih menekankan, bisa pakai kata in dieser Stadt itu ya. Wo ist der Bahnhof in dieser Stadt? Di mana Bahnhof di kota ini? Ya, der Bahnhof ist da. Bisa sebutin nama jalannya juga ya. Der Bahnhof ist in der, apa misalnya Schillerstraße zum Beispiel. Good. Oke, terus yang Stadtplan ke Denny, bitte. Belum beres semua, Rin, nggak apa-apa ya. Yang Stadtplan ya, bukan
ich den Stadtplan in dieser Stadt kaufen? Sie können den Stadtplan auf dem Market kaufen. Ya, richtig. Gut, super. Oke, yang Park kemudian bitteschön. Sebentar, mana dia? Panjang banget ya, mana dia? Tabelnya. Ini dia. Park ya. Ya, richtig. In welchen Park möchtest du gehen? Boleh nggak kayak gitu? Boleh. In welchen Park möchtest du gehen? Ich möchte in eine große Park mit vielen Blumen gehen und einen Spielplatz für Kinder haben. Ja, oke. Gut, super. Weiter, Taxi ke Lavem. Wohin will das Taxi? Das Taxi will von München nach Berlin. Ja, oke, richtig. Oke, weiter yang Post ke Denny, bitte. Wo ist der Post in dieser Stadt? Der Post ist in Mauerstraße. Oke, gut, richtig. Oke, weiter Supermarkt. Mutia. Supermarkt. Ich fahre mit dem Fahrrad zum Supermarkt. Möchtest du mitmachen? Ja, ich gehe auch in den Supermarkt mit meinem Auto. Oke. Itu pertanyaan, tapi jenis pertanyaannya bukan W-Frage. Itu yes to question kan? Iya. Ngajak gimana? Iya, ngajak jadinya ya. Kalau ide pertanyaannya untuk W-Frage kira-kira gimana? Langsung ibarat mit den Fahrrad zum Oh, tinggal jawabannya aja nih dirubah. Enggak, pertanyaannya juga dong. Kan itu pertanyaannya pakai möchtest du mitkommen. Oh ya. Apakah kamu mau ikut? Jadinya ich fahre tunggu. Ich fahre mit Fahrrad zum Supermarkt. Saya mau pergi ke nih, kok jadi bingung nih buat kalimatnya. Oke. Nggak kebanyakan. Oke. So, kalau kayak gini, idenya bisa bilangnya gini. One öffnet der Supermarkt misalnya. Supermarketnya kapan bukanya gitu. Ini udah bener kok pertanyaannya. Terus tinggal dijawab lah. Der Supermarkt öffnet. Der Supermarkt geöffnet von 8 bis 5 Uhr. Iya, sudah gini aja. Oke, nanti silakan diperbaiki. Oke, terus yang Bang ke Lavem bitte. Gehst du zu der Bank in der Grabenstraße? Ja, ich gehe zu der Bank. Ya, itu jadi pertanyaannya sama yang dipakai sama Mutia tadi. Kalau W-Frage itu pasti diawali pakai W. Ya, wohin, wann. Terus habis itu apa lagi warum dan lain-lain itu pasti diawali pakai W. Kalau miss di itunya apa? Kirain pertanyaannya nggak harus pakai W-Frage gitu. Iya, udah kebanyakan pakai W-Frage. Jadinya udah nyampur ini. Ya. Pakai one bisa juga ya. Gimana ini? Wann ist die Bank geöffnet? Ya, boleh.
Die Bank ist von 8 bin 5 geöffnet. Ja, bis 5 geöffnet. Ja. Okay, gut. Lanjut lagi. Einkaufen ke Denny, bitte. Wo kaufst du in dieser Stadt ein? Ich kaufe im Supermarkt ein. Richtig, gut, super. Ja, weiter Toilette mit dir, bitte. Wo ist die öffentliche Toilette? Rund um den Park gibt es eine öffentliche Toilette. Okay, gut, super. Weiter Schule ke Laven, bitte. Ini Sul, oke. Pakai bola gimana ya? Wo ist den Schule? Wo ist die Schule? Ja. Meine Schule ist in den Grabenstraße. Ja, okay, in der Gartenstraße. Gut, verstehe. Ja, weiter Fleisch, Denny, bitte. Wann kaufst du der Fleisch im Supermarkt ein? Ich kaufe der Fleisch heute Morgen. Heute Morgen, Heute okay. Morgen. Fleisch itu das Fleisch. Fleisch itu daging ya? Ja, das Bener ya? Fleisch. Okay, terus Frühstück mit dir, bitte. Was hat deine Mutter zum Frühstück gemacht? Zum Frühstück mochte sie ein Omelett und Brot. Ja, okay. So, terus weiter Hausaufgaben. Laven, bitte. Wann machst du die Hausaufgaben? Ich mache die Hausaufgaben morgen. Morgen? Ja. Okay, ja, richtig. Okay, terus yang Sprachen ke Denny, bitte. Sprachen. Welche Sprache sprechen Sie? Ich spreche Indonesisch. Ja, richtig. Okay, weiter Lehrerin mit dir, bitte. Udah salah ini, pakai konenzi pula. Harus Frage ya? Iya. Ja. Was ist die Namen Ihrer Lehrerin? Die Name meiner Lehrerin ist Frau Müller. Tanya nama itu wie heißt ya? Oh, wie heißt die Name?
nggak usah dinama lagi. Kalau mau pakainya yang informal, wie heißt deine Lehrerin, ini udah siapa nama Lehrerin kamu. Tapi kalau mau pakainya yang formal, pakainya jadi Anda ya. Wie heißt Ihre Lehrerin? Siapa nama Lehrerin Anda? Ini udah nanya nama. Ya, jawabannya jadi meine ya. Meine Lehrerin heißt siapa? Tadi bilang ya Frau Müller ya. Meine Lehrerin. Meine Lehrerin Frau Müller. Genau, heißt Frau Müller. Gut. Terus yang Uhrzeit. Siapa lah bitte? Wann hast du seit Zoom-Treffen? 20 Uhr am Samstag. Oke, ya. Terus Pause. Denny bitte. Pause. Warum pausierst du das Lernen? Ich will schlafen. Oh, idenya mau bilang apa itu? Kenapa kamu berhenti belajar? Bisa nggak kayak gitu? Pause itu berhenti ya? Ya, berarti bilang gini aja, warum machst du Pause? Gini, kenapa kamu istirahat? Gitu Pause jawabannya. itu bukan verb berarti ya? Kenapa? Pause-nya itu bukan kata kerja ya berarti ya? Bukan. Oke. Terus ich will schlafen, gini ya. Saya ingin tidur. Ya, tadi jawabannya ich will schlafen kan ya? Ya. Oke, terus lanjut lagi Lennon ke Mutia, gitu. Wann lernen wir für die Prüfung? Wir lernen zusammen am Freitag für die Prüfung. Ya, das ist richtig. Oke, terus lanjut lagi ke Lavem yang hören. Warum hörst du die Musik jeden Tag? Ja, ich mache wirklich die Musik so. Ich höre die Musik jeden Tag. Oke. Terus nyambung ke Denny, betul? Wann lernst du das Buch? Ich lerne das Buch morgen. Iya, richtig. Terus lanjut ke tema berikutnya. Oh, temanya masih sama ya, temanya masih Letnan. Sekarang ke Mutia, bitte, yang schreiben. Dia mau hilang, sorry. Schreiben ya? Ya, schreiben. Was schreibst du in deiner Tagebuch? Ich schreibe über meine Gedanken und Erlebnisse des Tages. Iya, oke. Terus Unterricht, Lavem, bitte. Wann hast du die Unterricht gelesen? Ja, ich habe die Unterricht gelesen heute Morgen. Iya, richtig. Oke, terus Lehrer, Denny, bitte.
Sorry, commute. Astagfirullahaladzim. Yang ini ya tadi ya, yang teacher ya. Ya, yang letter, genau. Yang letter ya. Oh, where is the letter heute? Wer ist der Lehrer heute? Herr Smith is the letter heute. Richtig, gut. Oke, terus sprechen, Mutia bitte. Welche Sprachen sprechen Sie alle? Wir sprechen die indonesische Sprache als unsere Landessprache. Ya, wir sprechen Indonesisch. Indonesisch itu dia sudah berarti bahasa. Indonesisch ya. Ya, betul. Oke, terus Anmeldung ke Lavem bitte. Wann ist die Anmeldung geöffnet? Die Anmeldung ist von Montag bis Freitag geöffnet. Oke, terus Kurs ke Denny bitte. One learns do den Kurs. Ich lerne den Kurs heute. Mungkin kalimatnya lebih cocoknya pakai ini, lebih smoothnya. Kapan kamu belajar di tempat kursus gitu ya? One learns to im Kurs. IM. One learns to im Kurs. Terus ich lerne. Kapan itu? Tadi jawabannya udah benar. Oke, terus yang lesson ke Mutia bitte. Was liest du deinen Freund vor? Boleh nggak pakai? Atau harus lesson ya? Nggak boleh for lesson ya? Sebentar. Oh ya, lesson ya. Udah salah ininya. Lesson. Itu tadi kalimatnya gitu aja. Was liest du jetzt, misalnya itu udah benar. Ya udah nggak usah pakai for lesson ya. Was liest du deinen Freund? Meine Freund lese ein interessantes Buch. Apa yang dibaca teman kamu gitu ya? Ya. Ya, was liest dein Freund? Was liest dein? Langsung kayak ini. Langsung aja. Terus mein Freund liest, tadi itu udah benar ya. Mein Freund liest eine interessante, apa tadi itu udah benar. Jadi for-nya dibuang. Tadi. Terus temanya tentang urlaub. Kalau im urlaub berarti ada di liburan, tapi kalau zum urlaub berarti ke liburan ya. Silakan Lavem yang auto. Wohin wäre das Auto? Das Auto wäre von Bremen nach Leipzig. Tapi kalau itu dia terlalu general, nggak masuk ke tema nanti. Kalimatnya gini aja ya, direvisi sedikit. Wohin fährst du? Fährst du zum Urlaub? Gini, kamu berkendara, wohin fährst du mit dem Auto? Mit dem Auto. Ya, kemana kamu pergi berlibur pakai mobil? Nah, jawabannya tadi udah benar. Ich fahre mit dem Auto von apa, bis apa gitu ya. Oke, terus yang Freude. Ke Denny bitte. Wo machst du mit Freunden Urlaub? Ich gebe mit meinem Freund in den Park. Ya, bacanya Freund. Freund. Okay. Ya, richtig. Oke, gut. Terus yang Land. Mutia, bitteschön. In welches Land möchtest du in deinem nächsten Urlaub reisen?
Ich möchte in meinen nächsten Urlaub nach Italien reisen. Ya, ya boleh gitu. Atau kalau jawabannya singkatnya ya ich möchte nach Italien reisen gitu ya. Good. Terus yang mehr, Lassen bitte. Warum gehst du zu dem Meer im zu dem Meer im Urlaub? Benar nggak ya kita kan? Jawabannya apa? Warum gehst du zu dem Meer im Urlaub? Ja, ich mach das Meer so ich gehe in meine Urlaub. Ya, ich mag mehr, ya. Ich gehe zum Meer. Oke, ya. Terus yang Ausflug ke Denny bitte. Ausflug ini kayak Reise gitu ya? Ausflug itu dia kayak trip, Iya, oke. artinya trip. Oh, bisa nggak kayak gini? Welche Ausflug machst du im Urlaub? Ya, boleh. Ich mache den Ausflug zum Strand. Gut, richtig. Okay, weiter Sport. Mutia bitte. Sport. Was machst du im Urlaub gerne? Ini guys, tunggu. Salah pertanyaan ini udah. Bisa pakai welchen sport yang mana maksudnya ya? Ya, welchen Sport. Welchen Sport gerne? Welchen Sport gerne? Kok gerne ribet? Verbnya dulu magst du gern. Oh ya, welchen Sport magst du gern? Ich gerne Schwimmen und Radfahren. Ya, gerne itu bukan kata kerja ya, jadi jangan ditaruh di posisi kedua. Jadi pakainya apa tadi? Ich fahre Rad. Ich fahre Rad und schwimmen. Nah, gini. Und schwimmen. Ich fahre Rad dulu ya, bukan Radfahren langsung. Bukan, karena kan yang jadi verbnya fahren ya kan? Iya. Radnya kan sepeda. Oh iya benar. Iya kan, verbnya kan selalu di posisi kedua. Oke, terus lanjut ke Laven bitte, Flugzeug. Wohin fliegst du mit dem Flugzeug im Urlaub? Ich fliege mit dem Flugzeug nach Niederlande. Richtig. Nederland itu dia punya artikelnya pakainya den. Nah, den Niederlanden. Nah, den. Negara Eropa yang punya artikel tuh salah satunya Niederlande sama Ukraina. Ukraina tuh dia masih masuk Eropa kan ya? Masuk, tapi bukan Masuk. EU. Oh, oke, ya. Ya itu, Ukraina dia juga punya artikelnya tuh dia feminin di. Sama apa lagi ya? Sama Swiss. Swiss itu juga artikelnya di. Jadi 3 negara ini yang di Eropa dia tuh punya artikel, hati-hati ya. UK? Yang nggak ada.
Nggak ada Nggak ada. artikelnya. Di Inggris aja dia. Amerika yang punya. Amerika itu dia artikelnya plural sama kayak Belanda. Ya, D-nya tuh di plural. Tapi kalau yang Ukraina sama Swiss itu di yang feminin. Oke, terus lanjut lagi yang hotel. Denny, Bita. Hotel. Wo ist das Hotel, wo unseren Urlaub? Das Hotel liegt im das Strand, zum Strand. Zum Strand, terletak di tepi pantai maksudnya. Am Strand. Am Strand, AM. Am Strand. Kalau cum itu ke, jadi. Tapi kalau di tepi pakainya am. Oke, terus Reisen, Mutia Bita. Masih termute suaranya. Wo möchtest du hinreisen? Ich möchte gerne nach Spanien reisen. Ya, kenapa pakainya möchtest, bacanya möchtest. Ya, yang pertama möchtest. Oke, terus weiter Laven Bita. Wie ist die Wetter in Österreich im Urlaub? Die Wetter ist sehr schön in Österreich. Wetter itu das ya. Wie ist das Wetter? Oke, terus lanjut ke Denny Bita. Familie, okay. Familiar richtig. Wann machst du mit deiner Familie Urlaub? Wir gehen am Wochenende. So was machst du mit deiner Familie im Wann? Urlaub? Ya, diganti ini aja tadi. Namanya mit der Familie im Urlaub. Itu aja, jawabannya sudah benar. Oke, terus yang übernachten, Mutia bitteschön. In welchem Hotel möchtest du im Urlaub übernachten? Ich möchte im Urlaub in einem Hotel am Strand übernachten. Richtig, bacanya möchtest. Möchtest. Aduh, selalu salah. Möchtest du. Oke. Terus lanjut lagi, ini temanya baru ya, temanya pakai won dan tinggal. Mana kok dia? So, dari yang Schlüssel ke Laven bitte. Wo ist der Schlüssel für meine Wohnung? Der Schlüssel ist hinten dem Stuhl. Iya, hinter dem Stuhl. Gut. Wohnung ke Denny bitte. Wo ist deine Wohnung? Meine Wohnung ist in Mauerstraße. Ya, is in der Mauerstraße. Oke, terus Möbel, Mutia bitte. In welchem Raum stellt das Möbel dir am besten gefällt? Das Möbel steht im Schlafzimmer. Oke, good. Terus Sofa, Laven bitte.
Dein Schlafzimmer ist so klein. Warum hast du ein Sofa? Nein, mein Schlafzimmer ist nicht so klein. Okay. Warum hast du Sofa? Kenapa kamu punya sebuah sofa di kamarnya kayak gitu? Kamarnya kecil. Oh, oke. Itu sepertinya lebih cocok kalau jawabannya ich habe genug Platz für Sofa. Kan pertanyaannya kenapa kamu punya sofa gitu kan. Bukan merespon tidak, kamar aku tidak kecil. Sebaiknya ngerespon si sofanya itu. Ich habe, warum kan, warum hast du Sofa? Ich habe genug Platz für Sofa. Ya, aku punya cukup tempat untuk sofa. Oke, good. Mana? Sorry. Harusnya sofa di sini. Sofanya perlu pakai artikel gitu Kak? Boleh, für das sofa ya, untuk sofa yang itu. Atau mau pakai mein sofa, boleh. Untuk sofa aku. Buat menegaskan ini emang pilihan aku maunya sofa yang ini. Oke, terus yang hair ke Denny ya, bitte. Herz, ja. Wo kaufst du die Herd? Ich kaufe es im Supermarkt. Oke, yang pertama, Herd itu dia maskulin, harusnya den Herd. Terus yang kedua, nggak masuk ke tema. Karena itu pertanyaannya maksudnya jadi membeli kan. Shopping berarti. Ya, sepertinya bisa mengajukan pertanyaan seperti di mana atau ya di mana kamu ingin meletakkan kompornya gitu misalnya. Ini misal pertanyaannya wohin möchtest du den Herd stellen zum Beispiel? Di mana kamu ingin meletakkan kompor itu? Jawabannya apa? Misalnya ich möchte den Herd in die Küche stellen. Saya ingin meletakkan Herdnya di Küche, di dapur. Ich möchte den Herd in die Küche stellen. Enggak stellen lah ya, stellen kan berdiri. Oke. Terus lanjut lagi ke Mutia ya, Straße bitte. In welcher Straße die neue Wohnung ist? Die neue Wohnung befindet sich in der Marktstraße, gleich um die Ecke. Ya, oke. Tapi itu tidak ada alasan verbnya pindah ke belakang ya. Verbnya pindah ke depan aja. In welcher Straße ist? Welcher Straße ist die neue Wohnung? Ya, betul. Ya, terus yang Garten ke Laven bitte. Wann machst du deinen Karten für die Wohnung? Ich mache einen Garten heute Morgen. Bikin taman ya maksudnya. Oke. Iya. Atau pertanyaan alternatifnya bisa wann machst du di Gartenarbeit. Kapan kamu melakukan pekerjaan di taman gitu. Gartenarbeit ya nanam pohon lah, nanam tanaman atau menyiram ya di Gartenarbeit
Tapi tadi pertanyaannya boleh gitu juga. Terus yang house ke Denny gitu. Yang Haus. Okay. One guess, do you nach Haus? Ich gehe nach Haus morgen. Ya, oke. Terus yang Sima ke Mutia gitu. Was ist deine Lieblingszimmer? Meine Lieblingszimmer ist das Wohnzimmer. Meine Lieblingszimmer ist Wohnzimmer. Ya, nah, ya, Zimmer itu kan artikelnya das ya, jadi langsung pakainya mein aja. Was ist dein Lieblingszimmer? Mein Lieblingszimmer. Mein Lieblingszimmer ist langsung ya? Langsung aja. Langsung ist Wohnzimmer. Iya, richtig gitu. Oke, terus Küche, Laven bitte. Was frühstückst du in der Küche? Ja, ich frühstücke in der Küche. Bisa diulang tadi pertanyaannya? Was frühstückst du in der Küche? Ja, ich frühstücke in der Küche. Pertanyaannya kan was ya, was itu kan apa? Apa dan apakah itu beda ya. Kalau apa kan nanyain nomennya kan. Was frühstückst du kan nanyanya kamu sarapan apa di dapur gitu. Maka jawabannya yang diganti ya. Ich frühstücke apa misalnya Müsli in der Küche. Aku sarapan Müsli di dapur. Oke, terus balkon. Denny betul. Balkon itu. Oh iya. Wo ist denn Balkon? Mein Balkon ist im dritten Stock. Richtig. Oke, terus yang Stadt ke Mutia bitte. Wie lange wohnen Sie schon in dieser Stadt? Ich wohne seit 2 Jahren in dieser Stadt. Oke, karena ya, dieser Stadt atau dieser? Ya, pakainya R ya, dieser Stadt karena kan dia datif jadinya di kota ini. Good. Terus ke Lavem yang Stock beda. Was ist Frühstücksraum im ersten Stock? Bisa gitu nggak ya? Itu sama kayak tadi ya. Was apa dan apakah itu beda. Kalau was iya. Mau bilang apa idenya? Apakah ruang sarapan di lantai 1 kayak gitu? Itu juga nggak masuk sama tema nggak sih? Kalau nanya di mana ruang sarapan harusnya hotel bukan? Iya sih. Atau bisa ini aja pertanyaannya dibikin gini. In welchem Stock wohnst du? Kamu tinggal di lantai berapa? Ya, ich wohne im misalnya vierten Stock. Saya tinggal di lantai keempat. Apa namanya? Yang Velse-nya jadi Velsem itu kan ada in-nya ya? Karena dia jadinya datif kalimatnya. Di mana gitu kan. Kalau di kan jadinya datif, tapi kalau ke jadinya akusatif. Oke, terus house nummer ke Denny bitte. Hausnummer.
Wie lautet deine Hausnummer? Meine Hausnummer ist 7. Ya, boleh. Mau pakai lautet boleh, mau langsung pakai is juga boleh ya. Wie is deine Hausnummer? Itu udah bener juga. Oke, terus tema yang baru, Arbeit und Beruf. Boleh pakai kata-kata yang di dalam kurung ini ya, buat menegaskan temanya. Silakan yang Samstag, Mutia, Peter. Was musst du manchmal am Samstag arbeiten? Ja, ich manchmal muss am Samstag arbeiten, wenn es dringend ist. Dringend ist. Oke, itu jenis pertanyaannya tadinya ini, yes to question. Ya. Oke, so bilangnya nanti diginiin aja. Warum ya? Was musst du juga. Ja, am Samstag machen. Ini was musst du am Samstag machen, atau bisa pakai bei der Arbeit ya, bei der Arbeit machen. Apa yang harus kamu lakukan di tempat kerja di hari Sabtu? Gitu. Terus tadi apa namanya? Ich muss tun ya, aku harus melakukan when es nur dringend ist. Kalau itu penting, mendadak, ya emergency. Atau boleh disebutin pakai misalnya ich mache eine Präsentation misalnya. Aku bikin presentasi di hari Sabtu. Oke, terus yang Arbeit ke Laven bitte. Was ist dein Arbeit? Ich bin Lehrer. Ja, richtig, ich bin Lehrer. In der Schule, ja, richtig. Oke, terus Denny, Kollegen bitte. Wie viele Kollegen hast du bei der Arbeit? Ich habe 4 Kollegen bei der Arbeit. Richtig, gut. Yang Beruf, Mutia bitte. Was ist dein Traumberuf? Mein Traumberuf ist Lehrer, weil ich gerne Wissen teile. Richtig, gut. Oke, kalau Fem lagi, Firma bitte. Wann hast du zur Firma gegangen? Ich habe zur Firma um 7 Uhr gegangen. Pakai bis jadinya. Kan gegangen, pergi. Wann bist du? Oh iya, dia berubah sih. Wann bist du zur Firma gegangen? Firma ya. Nah, jawabannya diperbaiki sedikit itu ya. Ich bin, yang berapa tuh tadi? Ya, ich bin zur Firma um 7 Uhr. Ya, richtig. Oke, terus yang chef, Denny bitte. Who is dein Chef? Mein Chef is Herr Schmidt. Ya, richtig. Oke, kita lanjutin lagi.
So, temanya masih sama, berarti Urlaub ke Mutia ya, bitteschön. Urlaub. Haben Sie so viele Arbeiten nach dem Urlaub? Bolehkah? Boleh. Ja, ich habe viele Arbeit nach dem Urlaub, weil ich nächsten Monat in den Urlaub fahren kann. Sebentar. Tadi pertanyaannya hast du ya? Ya, salah ya. Harus W ya. Wie viele aja? Wie viele Arbeit? Wie viele Arbeiten hast du nach dem Urlaub? Betul. Berapa banyak pekerjaan, Riste? Ich habe, baru jawabannya ich habe kan? Benar. Ya, betul. Ich habe, sebutin aja berapa angkanya. Ich habe zwei Arbeiten muss fertig. Ja, ich habe zwei Aufgabe jadinya Zwei ya. Aufgabe muss fertig. Ya. Oh, kalau mau pakai muss fertig, jadinya gini aja ya. Zwei Arbeiten atau zwei Aufgabe muss fertig sein. Muss fertig sein. Betul, harus selesai. Muss fertig sein. Oke, terus Ausland. Coba lakukan bitte. Wo arbeitest du im Ausland? Ich arbeite in Damaskusstraße im Ausland. Boleh kayak gitu. Good, Riste. Terus yang Geld, Denny bitte. Ja. Wer hat dir gestern das Geld gegeben bei der Arbeit? Mein Chef hat mir gestern das Geld gegeben. Riste. Ya, terus Arbeitskleidung, Mutia bitte. Welche Arbeitskleidung tragen Sie in Ihrem Job? Ihrem Job? Ja. In meinem Büro trage ich eine normale Arbeitskleidung. Good, super. Terus yang Spaß ke 8 bitte. Spaß ini fun gitu ya, Dan? Iya. Was ist dein Arbeit? Spaß oder stressig? Bisa gitu gak sih? Oke. Ja, mein Arbeit ist stressig, aber interessant. Oke. Kalau kayak gitu kalimatnya gini aja kayaknya ya kalimatnya tuh. Was machen Sie Spaß bei der Arbeit? Apa yang bikin fun, yang bikin seru di tempat kerja gitu. Misalnya apa, ich habe viele Kollegen, misalnya aku punya banyak rekan kerja zum Beispiel. Itu menyenangkan buat aku.
Kollegen. Oke, terus yang Wochenende ke Denny, bitte. Oh, Wochenende. Warum arbeitest du am Wochenende? Ich habe unerledigte Arbeit. Ya, oke, good, super. Terus yang Sprache ke Mutia lagi, bitte. Sprichst du mehrere Sprachen in deinem Beruf? Ja, ich benutze mehrere Sprachen in meinem Beruf. Ya, sama kayak tadi ya. Wie viele aja? Berapa banyak? Oh, wie viele sprichst du in wie viele sprichst du Sprachen? Wie viele Sprachen? Sprachen itu dia languages-nya. Kebalik. Wie viele Sprachen sprichst du in deinem Beruf? Ya, boleh. Ich spreche zwei Sprachen. Ja, toll. Ich spreche zwei Sprachen. Oke, gut. Terus ke Laven, arbeiten, bitte. Ja. Welche Sprache sprichst du in der Arbeiten? Arbeiternya itu dia kata kerjanya kan. Oh, itu. Karena A-nya kecil. Oke. Atau gini kali ya. Was arbeitest du im Wochenende? Ya, boleh. Was arbeitest du am Wochenende? Ich mache klein Project bis 14. Ya, boleh. Oke, terus arbeitslos. Denny, bitte. Arbeit. One has to arbeiten gemacht. Ich mache es morgen. So, arbeitslos itu artinya jobless ya. Nggak punya kerjaan, menganggur, arbeitslos. Ini bisa bilangnya wie lange warst du arbeitslos misalnya. Berapa lama sih kamu menganggur gitu. Makanya warst karena udah lama. Ceritanya sekarang dia udah punya kerjaan misalnya. Ich war 5 Monaten misalnya, 5 Monaten arbeitslos. Aku 5 bulan nganggur misalnya. Oke, terus temanya Freizeit ke Mutia, Fußball, bitteschön. Was spielst du in deiner Freizeit? Ich spiele gerne Futsal. Fußballnya justru harus ada di dalam pertanyaan ya. Oh, kebalik ya. Misalnya, mit wem spielst du Fußball? When ya. Dengan siapa? Oh, where spielst du deine Futsal? Dengan siapa kamu main sepak bola? Ich spiele mit meinen Freunden misalnya. Ich spiele mit meinen Freunden. Harus masuk di pertanyaan ya.
betul. Masuk ide pertanyaan. Oke, terus kochen, Lavem, bitte. Pokoknya masak nih, Rin. Kochen memasak, richtig. Ja, okay. Warum kochst du jeden Tag? Mhm. Ja, ich koche jeden Tag. Sorry, jawabannya ich mach koche so ich koche jeden Tag. Ya, oke. Atau bilangnya bisa ich koche gern ya. Ich Oke. koche gern. Ya, ich koche jeden Tag. Oke, terus yang hobi ke Denny, bitte. What is dein Hobby in der Freizeit? Boleh? Ich koche gern. Ya, good. Terus ke Kino, Mutia, bitte. Wann gehst du normalerweise mit deinen Freunden ins Kino? Ich gehe am Samstag mit meiner Freundin ins Kino. Good, cepat. Oke, terus Fernsehen, Lavem, bitte. Fernsehen ini kalau ininya Menonton televisi. nonton Verbnya. televisi. Kalau pakai du jadinya Francis ya. Dia tren bar kan. Jadinya sits du fern. Kayak misalkan kalau kayak Van siehst du fern? Ich sehe ich sehe manchmal Abendfern gitu ya. Oke, Abendfern. Oke, terus einkaufen ke Denny lagi. Schön. Einkaufen. Wo kaufst du in der Freizeit ein? Ich kaufe im Supermarkt ein. Richtig. Oke, schwimmen. Mutia, bitte. Warum schwimmst du so gerne? Schwimmen ist meine Lieblingssport. Ya, mein. Mein Lieblingssport. Oke. Terus komputer spielen, Lavem, bitte. Wo spielst du Computerspielen? Ich spiele immer Computerspielen nach Haus. Zu Hause. Zu Hause. Oke, good. Terus lanjut lagi tanzen, Denny, bitte. Wann tanzt du gern in der Freizeit? Ich tanze am Wochenende gern. Richtig, good. Yang Aden, Mutia, bitte. Was machst du abends in deiner Freizeit? Am Abend in meiner Freizeit lese ich oft Bücher oder schaue Film. Oke, richtig. Film. Ya, good. Terus Wochenende, Lavem, bitte. Im welchem Wochenende hast du Zeit für mich? Für mich? Für mich? Es tut mir leid. Ich habe Zeit für dich
Kalau minggu ini tuh gimana ngomongnya? Diese Woche. Hah? Diese Woche. Diese Woche. Mau bilang apa sih idenya? Kan ditanya di minggu kapan punya waktu kayak gitu kan. Terus mau bilang ich habe Zeit für dich tapi di minggu ini kayak gitu. In this weekend kayak gitu. Di minggu kapan? Di minggu kapan kamu punya waktu untuk aku? Ya. Berarti an welchem Wochenende hast du Zeit für mich? Ya. Tadi im apa am? Kalau hari itu pakainya am ya. Tapi karena mau tanya yang mana, jadinya an welchem Wochenende hast du Zeit für mich? Ya, ich habe Zeit diese Woche. Atau pakainya dieses Wochenende. Ich habe Zeit dieses Wochenende. Dieses. Karena Wochenende itu dia das Wochenende. Oke. Terus kita masih ada waktu sedikit. Nah ini tinggal 3. Lanjut lagi ya. Yang restoran ke Denny, bitte. Temanya masih sama ya, Freizeit. Bitte. Harus Freizeit. Welches Restaurant besuchst du gern in der Freizeit? Ya. Ich besuche apa ya? Padang Restoran gern gitu. Ya, boleh. Oke, Freunde, Mutia, bitte. Was machst du mit deinen Freunden in deiner Freizeit? Ich gehe oft mit meinen Freunden ins Kino. Richtig. Oke, terakhir ke 18 lagi Sport, bitte. Warum machst du Sport? Natürlich, das ist Spaß und interessant. Das macht Spaß. Das macht Spaß. Und interessantnya masih bisa nggak sih pakai max dan? Und ist interessant. Und ist. Oke, fertig. Sisanya kita bahas di hari Senin. Kayaknya berarti hari Senin kita bisa selesaikan ini. Terus nanti berarti bisa nyambung ke Schreiben-nya. Gitu. Cuman kayaknya kalau yang Schreiben nggak bisa kebahas semuanya di hari Senin, nanti dilanjutin di hari Selasa aja. Okay, gut. So, dann das war alles für heute. Dankeschön. Wir sehen uns dann nächste Woche. Ja, schönes Wochenende. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht.